Kalian semua ini akan saya terima bekerja di pabrik saya, oke? Yang bener nih. Tapi dengar, orang mencari pekerjaan tidak gampang dan tidak mudah. Harus menunjukkan identitas. Identitas. Maksudnya, Bang? Nggak ngerti identitas? Identitas itu nama yang jelas, alamat, supaya ada apa-apa gampang nyarinya. Oh. Nah. Bentar, bentar. Lu mau nyari kerjaan, lu matiin gue sih lu. Canda, Bang. Gue biasa kalau sama cewek nggak pernah marah. Sini, sini, sini. Gimana nih, dagangan jadi turunin nggak? Nggak jadi deh, Bang. Udah, kita pulang aja deh ya. Pulang, Jo. Iya. Ah, bener kan kata gue? Lu bakalan balik ke habitat lo semula, menjadi tukang dagang keliling kampungan. Sama seperti muka lu yang kampungan. Sekarang, lu tahu kan siapa gue sebenarnya? Udah juga, dasar perempuan murahan. Sekarang lu juga tahu kan siapa gue? Eh, lu berani-beraninya lu yang pukul gue. Awas lu kalau datang lagi ke sini. Udah. Gue hajar lu nanti. Seumur-umur gue gak bakalan datang ke sini lagi. Lo makan tuh di Tarap. Lo makan juga lu ya. Kalau lu datang ke kampung kita, awas lu gue. Ah, lu dasar lu beruang madu. Ada apa sih? Ada apa? Ada Tahu nih perempuan, gara-gara dia nih jadi batal semuanya. Dia nih, dia nih. Hajar! Ini jelas ini. Gua akan kesel nanti. Lu rasa? Apa lu juga? Eh, kalau lu berani jangan sama keponakan gua. Nih, sama Gonzales kalau berani. Dasar sialan, buaya lu. Lumayan kan? Naik, naik, juga naik. Ini tuh. Naik. Iya tuh rese. Buaya. Jual pedut aja. Tahu. Gua lu. Biarin. Dasar kampungan. Lu tuh yang murahan. Eh, adik-adik, denger nih. Bang Gonzales mau ngomong. Saya dan Gonzales terlambat. Soalnya hari ini Gonzales harus ke bandara. Karena terlambat, Gonzales harus naik mobil bak. Ah, dadah.